Borok mwnwiso khe achaiwi chwng joto borok bai attention rwjakmani muchugo tei notice khaijakmani muchugo. Bo hai kheno chwng joto borok bai no chwng follow khaijakmani muchugo, phiya follower simi no wnglai tonglaio. Hinkhe ang nono follower simi kheno naini muchukya, ang nono follow khaijaknai jar kheno naini muchugo. Hinkhe chwng swba borokno chwng follow khaiba, je borok popularity wngjak, je borok personal brand build wngjak, o borokno no chwng follow khaio. Tabuk chwng business o hakha hwnkhe no Doctor Vivek Bindra, Sandeep Maheshwari ba Pushkar Raj Thakur, Deepak Bajaj, bo hai rokno no chwng follow khaiwi tongo. Chwng entertain o thangkha hwnkhe no kwbangma podre pod tongo, celebrity tongo, bo hai kheno chwng borokno no follow khaio. Khe borokno naiwi naidi, borok personal brand build wngjak. Haini bagwino chwng borokno follow khaio. Hwnkhe chwngbo muchuk laibo, chwngbo bui borok bai follow khaijakmani, bui hai khe follower simi kheno tongmani muchuk liya. Khe chwngbo twma ma wng sinai? Chwngbo personal brand no create ma khai sinai. Phiya kwbang kuk borok rok o manwi no buchi twtwi phano buchiya hai kheno tongwi tongo. Twma khe hwnkha hwnkhe no tabuk romdi kaisa samung borok khoroksa khai tongmani nukha hwnkhe tabuk like YouTube phangkha ba alka business, network marketing hai business phangkha ba je phano business kisa different type ko bo hai success wngnai jat bo haino samung khai tongkha hwnkhe no borok rok swngo bwswk rang nwng kamai khai tong, bwswk rang ma? Hwnkhe mane uansukmung nai naidi, direct no rango se focus wng howo. Kintu reality o bo swngani nang tongmani, bwswk nwng experience wngkha, twma twma rok oro jaga o swrwngmung man, twma twma rok swrwngmung mankha, bwswk nini knowledge barekha, bwswk sak sakno improve khaimankha, bo hai rokno se swngani nangmani. Phiya rang bwswk kamai khaima, rang bwswk mano se swngwi tongo. Hwnkhe bahai khe bo personal brand build khaimanai? Tabuk naidi je borok personal brand build wngjakno nai naidi. Borok bahai bo, borok sak sakno brand khaijakni bagwi se borokni oro rang haini rephrai phaio. Khoroksa tabuk romdi Doctor Vivek Bindra phano wngkha. Bono rang se rephrai ma phaio. Bui alka company phai se ani oro seminar khairok phaidi. Nono ang aswk paid khainai, ba ano aswk paid ma rwnai si, rang si rephrai boni oro ma phai sibo. Tani bangwi, bo puila swkang sak sakno brand swnao. Hwnkhe bo hai tei kheno chwngbo chini sak sago chwng kuchuk kani muchuk laha, bui bai follow khaijakmani muchuk laha, inspire wngjakmani muchuk laha hwnkhe chwngbo sak sakno brand build khainani, personal brand build khainani, o jagao no focus ma khailainai. Tabo nwng wngdi ang wngdi chwng joto borok swbano chwng dorok khe chwng focus khaiwi bo swbano chwng inspire wngba. Je borok personal brand build wngjak, o borokno se chwng inspire wngo. Khe je borok personal brand build wngjak, o borokni oro kheno rang bo haini rephrewi phaiwi hwno. Phiya chwng oro jagao chwng rephre nang tongmani se chwng rango se chwng chinta wngwi tongo. Hwnkhe omo hai lama to daiti hothat seno rang phaiya tani hwnkha hwnkhe no nije sak sak self no se improve puila swkang ma khaigra o. Khe self no improve khaini to tini boi pori laha, tini kaisa seminar majak ba kaisa video nai laha, khwna hwnkhe no improve painai. Bo tong maya, hakhe tong maya. Time nao, tani hwnkha hwnkhe no confidence phaini se time nao. Tabuk video khaini thangkha hwnkhe no, "Welcome to my channel, please subscribe my channel." O aswk thaisa hwnani phasi waisa bai khuk phaiya wngo. "Welcome to my channel" no si charo maya kheno kwbangma no nuk tongna social media rogo, Facebook rogo viral rok khailai tonglaimani ro. Hwnkhe naidi, bwkhao kheno tang bo, bwkhao kheno phai se tongo, twma kokno sani musu, phiya bukhuk swi hwnkhe no kophlu rw maya wngwi thango. Tani bangwi practice nango. Khe o practice o no perfect wngani bangwi time nango. Khe boni bangwi no jora belai no nango. Haini bangwi ang nono koyani musugo, nono ang follower khai tongnai simi khe naini musuk liya, nwng follow khainai wngsidi. Haini bangwi starting khaisidi. Tei bwswk uansugwi tongnai, bwkhao muchungno tongo, khayani muchungno tongo, buino nugwi muchungwino tongo, bo hai wngani muchungwino tongo. Phiya start khaiya khe bahai wngnai. O je borok tini haio wngwi tongnai, o borok bo puila swkango zero bai no chengbo. Kintu zero ni saka kwbangma no tongo. Zero ni tola le tei thangma liya. Haini bangni bono buchiwi nasidi. Starting khaini nango chwng. Nwng tini haio sak sakno nwng improve khaini muchugo. tesa sak sakno upgrade khaini muchugo. Haini bagwi se omo hai education channel no nwng naiwi tongo. Nwng o jorao nwng entertain video no bo naiwi tongmao. Phiya nwng education channel no naiwi tongo. Education channel no naiwi tongkha hwnkhe no, education hwnkhe no bo kheno sak sao practice ma khainai. Nana hinkhe omo naiwi mwnwi tongjaknai video ya. Omo kaisa swrwngjaknai se. Tei omono information nawi sak sao apply khaijaknai se. Haini bagno, please, ang nono koyani muchugo, joto pal baksa kheno kuchuk kalai bainai, haini bagno starting khaisidi. Video khaiyani confidence phaiya wngmao kok kwrwi. Khaite khaite no phaio. Even ang tini haio kisa confidence phaimani. Boni se swkang, bek 1 bosor swkang naile ha hwnkhe, ani oro kisa phano confidence kwrwi. Kok se charwk manya. Bwkha muchuk tongo sala hwnkhe biyang biyang rok se sajak paio. Omo hai se wng tongo. Phiya omo kaisa recording si bile. Delete khai rwmao kok kwrwi. Khe bo hai kheno chwng bar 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 practice khailainai. Hwnkhe most important tabuk chwng video khaini thangkhe bo kaisa niche nango. Tani hwnkhe no kaisa nwng topic no base khe rwngsa khe se nini bo personal brand wngwi thango. Tabuk baksa borok short film khai bo short film mangno khainai. Baksa borok prank video khai khe prank mangno khainai. Baksa borok business khai khe business mangno khainai. Baksa borok bo hai kheno technology khainai khe technology no khainai. Khe bo hai kheno jotono janja jagano naiwi nao. Hai bono waisa, bono waisa, bono waisa khaila hwnkhe no gudok khaijak hai khe wngya wngwi thangnai. Haino nwng twmano bo nwng nangwi tong, nwng twmao bo nini talent tong ba nini skill tong ba nwng je muchungmani bo haino twiwi no nwng uansugwi no yapri se khe belai no chanai. Tini haio digital, tini haio naidi, chwng bolong jagao achai laila ha, bolongo no chwng tonglaila ha, chini uansukmung city o tongnai se toya phano wngnai, phiya chini oro opportunity tongo. Tini haio chini hai jagao bolong hwn phano internet chini yago tongwi tongo, tei chini yaphao Android mobile ba omo hai smartphone mobile chini oro tongwi tongo. Khe chwng connect khaima thung parwi bai no. Hani bagwi no chini thani o opportunity no chwng use khaina nang tong ha. Tini hai 2021 digital ni jamana o le chwng nangsoi tong ha. Tei mobile bai nwng nok tong twi no nini personal brand create khaima bo. Pura video kaisa swnamma bo pura wall o se video no viral khairokma bo. Sak sao quality tong hang khe. Hani bagwi no tini starting khaila hang khe tei 5 bosor por tei 10 bosor por phano buino tini, tini khabaiwi tongo. O jagao sogani chances tongo. Kintu try khaiya hang khe le o jaga jaga kheno manai jesu jora lai thang phano. Ani man start khaisidi. Ang nono naini muchugo. Hinkhe next video rogo chwng twma topic no twi salainai, tei bomo hai rokno nwng nini personal nangjagwi tong, nwng comment khai sai khwnardi, tei chwng o je problem wngwi tongmani boni solution de kari lai manai, chwng try khailainai. Hinkhe aswk kheno hambai, mankha hinkhe no chini Tiprasa dopha rokno jotono no chwng sakni yathai bai bachamani, tisamani bagwi share khai rwdi, jate bo bo omo hai video no nugwi kaisa umid phano phailang thung, kaisa bwkhao kaisa phano sahos phano phaikha hinkhe no nini kaisa share bai bo bwswk no help manai.